Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Facebook. Now, as we may know, on the 24th of October 2023, Honorable Miles Sampa held an extraordinary general conference that saw him being elected as Patriotic Front Party President. This, of course, was without the knowledge of the party secretariat. And today in studio, we are featuring two men who claim to have been hired to attend Mr. Sampa's retreat turned illegal convention. Good evening, gentlemen. Welcome to today's edition of Millennium Tonight. Good evening, madam. How are you? I'm fine, thank you. Nalambira pona imwe mukwaimba ichita introduce ishina neko balefuma then tukonkepo abekele next to you. Ne, mazina yangu neo ne William Kamanga mfumira ku Mambwe district. So nawera kuno kuti nizalavire chechitika pali asampa na seo. All right. Nabekele next to you Mkwai, if you can just kindly introduce yourself. Oh, okay, my name's Davy Kamanga from Mambwe district. Tiri kuno kuti tiuje charo vichitika pa 24 October this year pamene vechita Maosampa. That's why we are here. All right. As we may have heard from our two gentlemen in studio, they are here to tell us what transpired on the 24th of October when Honorable Miles Sampa held an extraordinary general conference that saw him being elected as Patriotic Front president. Of course, like I mentioned, that was without the knowledge of the party secretariat. Twambirepo imwe ba William Mkwai. You said, first of all, before nshila question ndefo kwipsha bali mitumina abadi bonse nangu mwiletere fe mwebene. Palibe wamene atituma aliyense. Seo tawera kuno kuti izauze chalo pakuti general conference amene yenzeri kula ku Mulungushi Conference Center yenzeri illegal. Kuliye mundu atituma koma tifuna kuti vantu vazive chamene chinachitika pali ija time, chifukwa chakuti panali pa 21 October napokererako kuli basampa nakulabira kuti sakira abantu okwanira 55 muwere kuno ku celebration ya independence. So Mr. Sampa asked you to organize 55 people. That's in Mambwe. Mambwe district. So tunomba president tulutetianika tiliye na transport, tiliye na ndalama kuti chititiana tano neo transport nitume so that mulete vantu. So tenkhala pansi neo na constituency chairman. So you're saying you told Mr. Sampa that you didn't have money to organize those individuals, but Mr. Sampa assured you that he was going to ensure that everything goes according to plan, and he promised to send you money. Ni mwamene. Nishinga ine bamira ide ukutuma. Iwe nali yafiyo takamba tusakirani basi, musakire basi and mubunye basi, mtengo amene za muuzani muniuje neo. So ne wauza kuti mtengo ni 15 pin kufuma kuno kumambwe kuya kuwela kuko ku Lusaka ni 15 pin. So kamba ta nizatuma ku 5 pin. Ni 5 pin, 10 pin ya shala ni nizabwani ni mpase driver ngati afika. So zoona ni 5 pin anatuma Sampa. So total amount of balingire okutuma ni 15,000 just for 15,000. transport. Just for transport. Olwo batumako 5000. Tumako 5000, so tinabwata nyamuka, tinauza group ata tiyeni ku Lusaka, president akamba tikaite celebration independence. So iyo 15,000 batumine kuli imwe kufoni kumyenu? Vanatumira kuli ine kufoni kwanga 5 pin, nawalangiza na vantu vato vasambo vatuma 5 pin ya transport, inango atovasilizisa ku Lusaka, ngati tafika ku Lusaka kwanza vasilizisa. So vaja vantu valifusa manje ku Lusaka tendo chita chani ta ku Lusaka kuli celebration ya independence. Okay. Lekeni nampene. So bamyebera ati mwanaisa ku Lusaka to attend the independence celebration pa 24th of October. Lekeni tufe kunombala kuli ba Dave. Lintu fyonse fyale chitike. First nami pisha first question ya ine nachipisha ba William. Okay. Bataba mitumine nangu mwishire fe mweka. Ifwe kuno tawera seka kuti chiuze chalo bichitika. So nobody sent you. Noti muntu atituma tikakambeni voso no kuliba natituma. Koma tabuya kuti because chinatiwa vana natichita mausamba. So when all this was happening, when Mr. William was sent the 15,000 and he was told that you are coming here for the independence celebration, where were you in all this, Dave? Pamene vonse venze tuma ngalama, we are together with my brother. After Mausamba sent that 5 pin, we went to Chipata, go and hire a bus. We go to Mambwe and collect our people to come here in Lusaka. Yes. All right. Number 10 tulande perfume isangide Kumulungushi Conference Center. Like you said that Wasamba told you that mwala isam kuchita attend independence celebration. Lintu mwaishile fika tulondoleni kofu mwaishile sanga. Tinabwera na basi tinafika ku Mulungushi, tinabwata peza Wasamba ali pa gate ya Mulungushi Conference. Tinapeza tuma stashu tumutatu pamene paja. So ndi pamene tabwata fika na vantu watu amba kuimba ngoma kaiseo kwa muzi wa kwasu kwa mwambo. Twamboimba ngoma mpaka asamba kuti pano pantu panga nkhale wa mawano yangene mkati vantu apa. So terowa mkati mula tonse na wala wakeni wala wesipetola kotolako kuti awere ku celebration ya independence. Tengena mkati Mulungushi yakale jakudala Mulungushi amene muja niwo akamati monse makatundu ani mabwanayo endani mkati tinabwata enda mkati muja mwamene tinabwata gona mkati mwamene muja nukamba kuti no ni pashanya hapo pali pa 23. 23, okay. 23, 21 hours. That was the day before the independence. Yes. October 23 October. So ndi pamene awasamba naye ndogula tuvula vakudya usiku amene mishini 01. Pamene ndogula tumapakiti vanchi vabowa tipasa na kaiti na bwana vana kumavuli wapapiwa vana tung'ono. Pasa vakudya ndi pamene anakamba kuti mairo 10 hours mzaenda kudya breakfast tendo celebrate mairo independence kuja ku KK Wings ndiko ntendo celebrate. So mairo 10 hours mwenda ku breakfast. 13:30 mwenda ku lunch. So zoona seti yembekeza 10 hours tinaenda wonse ma delegate kwenda kumwa tea. Tasiza kumwa tea mpaka tinaembekeza 13:30. How many delegates were you? Aseo kwasu tefuma 53. 53. Mambwe 53. Tuziba bakene bati bakene okukwina ngunalibe bantu. So mpaka pamene tinafika lomba mukati metena kuyembekeza asamba kuti abwera kambati i celebration zamba na 15 hours. After ku State House ngati celebration ya State House ya sira ndi pamene imwe manje ndochita bwanji ndi pamene mtizayamba. So na daimbekeza 15 hours ya kwanza na daba basampa babwera na group yao. Ngena mukati before akaliowera asampa teona na constituency chairman teona ma ballot box. Vandandamika ma ballot box monga apa so ni mazi ma ballot box ni yachinji kuli kuvota kuno uko kwino KK win KK Mulungushi ya KK win ya kumulungushi. So you're saying when you reached the KK wing you saw a bunch of ballot boxes. So lomba ni msaza wangu. Ngati msaza nichichuchitika kuno ni chinji ni kuvota olotyani ati brother niona ngati uyu muntu afuna ativoteshe seo. Nemba tawera kuvota kuna vantu vamene tiwera nawo madelegate ati sitinawelere kuvota kuno. So nechakumfunsa ula nani kani ula returning officer nati wewe ndio utini kuvota ati imwe na imwe kankhaleni chabe kusalifunsa ma questions. So you're saying when you saw the ballot boxes you asked your brother here to say what is happening. But David, what was going through your mind at that particular time? That particular time neo niona kuti venzo chitika paja manya kuti vichitike paja ndaukuku. Because pamene nafunsa akulu bamuti nomba nchini chichitika apa ekapata leka kanshi nione ma ballot papers paja pali wandani ma pano vichani pano vichitika paja. So pamene manje anaweza bwererani uko kankaleni chabe uko. So denzo ata vichitika paja bakulu because ulile kuti umuntu atita na celebration ya independence put at the same time ma ballot box ni achane. So tiona kuti ni ukuru kushitika pa and we are here to explain. We want the people to know what happened on that day. So at that particular time you didn't bother to get in touch with Mr. Sampa and find out what was happening? No, we were waiting for him to come. Okay. Yes. Then that's what I know. When he came, he started now dancing and the people there. Pakapalasi lomba atuza manje funga kushitika kuno kumwawera kuno celebration kumafika muvote president watani wa PF. So sio tidaba kuti lomba tivote bani PF president wa PF because seta ura celebration. Right. Lomba njipusheko, when you are coming from Mambwe, what were your expectations? Let's start with you, William. So chiyembekezo chako tenda ku celebration. Kaipitinga mula vantu kamba kuti avo vantu pa constituency level musauze aliyense pa provincial. Musauzeko nangu umozi wa provincial kuti azive nemunyamuke. So sevantu ezoganza tenda ku celebration. So celebration zinafika kuja na kuyamba kutivotesa. Chakuti kuzoti wamba kutivotesa kwendo check na pa mapepa pale napeza po chabe pali Sampa mtu wa Sampa chabe nokamba kuti tifuna tivote president wa party ba Edgar Lungu anachita resign. So information ba maybe that tamfilo kwa kwa badi wonse anakamba ati ku provincial msabauze mimi Chipata headquarters PF Chipata headquarters msabauze munyamuke chabe chisinsi. That's why I say utinyamuka chisinsi na kuja bantu watu kamba kuti vantu amene mutole awo tizawapasa ma juniors wanu 10,000 each ma juniors wanu 10,000. And then mleo mukafika kuno ma chairman ni 250 per person per chairman. 250,000 kwacha. Yeah. And how many were you? Kashina mukatenda la mwe bantu. Tiribe pano na broke eka. Kai kutinama kwetinama Sampa. Iliyo kondwere. Efuna kutipaisha seo kuti atipae bantu baso kuti mwe mwatola ndalama kuli Sampa. Sampa mpani ndalama zili kuni ndalama tipase ni ndalama. After tafika pa Cheston Romba chechitika nchakuti Sampa okay chongo chinambira pake panganda pa Sampa. Tagula anasa mwe Sampa tamba kuti ni celebration. Bwera buno ku celebration ya independence. Ndio bwera kuchinja chama cha mfuta ula kuno mambo tifote. Chama celebration ula kuno kamanga. Tinaenda na matatu. Ukapona ati msakambe ngako. Nzampasa 250,000. Poyenda so hapa nzampasa 250. Msakambe kambe maningi msauza alliance. Bauze ni bantu wanu. Let's hear from you, Baba David. I want you to explain what Baba William has explained in English to say. Okay. Mr. Sampa promised you 250,000 kwacha each. Yes. Then ama 10,000 kwacha balaile, who was promised? Those the people who collected there, they collected there. Those the dancers and the And how many were they? I think said something. Plus as the chairman, what, treasurer, secretaries, they're the ones we promise that no, I'm going to give you the 250s, 250s each. Now he hasn't paid us that 250s. So at what point were you appointed as the chair and secretary? Me, I am a constituency chairman. Since when? From that day, the same That day. day? Yes. Yeah. But there in Mambwe, I don't have any position Post. In PF. So you were hired the same on the 24th Yes, exactly. of October Yeah, that's true. And appointed Yeah. Naimwe. Appointed This is constituency chairman. So no matter imwe ilo bale point, you didn't see any tamwamwene po anything wrong with that? Kaili muziva vintu vinkhalira vinkhala ngati munthu amupromisani something, simuyangana kuti apa nchipa, but muziva kuti ichi amene uchita ncha illegal. Lomba muziva ati ala njala yankhala pa Zambia yavutako, kaikuti kapani kapezeko kakuti nigulireko vana vakulya, pakuti kwasukula kumalambo kula kuli njala, kuliye vakulya kula vanthu agonera mango. Muziva kugonera mango, kupika, kuboilinga mango zile kwamba kulya, kuli njala ngako kuza kumfuwe kunali mafloods, so vanthu aliye vakulya. So ka promise kaona ati promise ka 250, that's why tinaziwa kuti ni illegal pamene tichita hivi. Olo mwe nakuja ndikupaseni 250, mungaikani? Ningaikane pesa ngabafunze nisaina pati tamwabe kwati narasaina pesa o? Okay, ni munthu wakuti timtrasita maozi, ni munthu waso soti kapena ati pamene apa ndipo tinazivana, anali kubwera kumambwe kula, so oziva kuti awa ndiye ana influence kuno angatole vanthu. Anawepa kuti aende kuli district chairman muzidi ya pili. So you Anawepa. Trust wa Mausam? Yeah, tinamtrusita, so tadaba kuti atichita disappoint. Ni munthu umodzi amene titrusita, manje atichita disappoint pali iyo ndalama amene anatipromisa. Vanthu anafuna kutipa chifukwa cha ndalama zamenezo, na manje tithalathala kumfuwe chifukwa cha ndalama zamenezo. Wabulu watu wachita attack chifukwa cha ndalama zamenezicha. So lomba seo tawera kuti tiuzhe vanthu pano kuti vaziwe vamambo kuti se ndalama aliye tipase sampo, ngati sampo tipasa ndalama, sembe tivapasa vemve ndalama. So ukulu wa samba kutinamika seo kuti no, nimpeni ndalama 250, letani vanthu, seo takwanisa. Mwirabe tati ikuruku because tatukwete evidence, so namukulondolola kwenu, just try to avoid using your word. Okay, boza yamene enama vantu, boza enama vantu kuti nikupaseni ndalama, nakuti da boza yawo ija yapangisa kuti ise vatizonde kuja kumambwe, tinkhale utava vantu kuja kumambwe. Kaida waja wakumambwe na munga state natenga ndalama isu wakulu wakulu, but nyamene time sitangatengepo ndalama iliyonse. So the people in Mambwe think you collected 250,000. 250,000 kwacha. Yeah, so that's why we are here, and we are thinking now to give Mr. Sampa, I think, 10 days to respond to our query. Yeah. Prior to that, we are going to sue him. We have already engaged our lawyers. Yes. Before we can talk a little bit more about the actions that you've taken, tell us a little bit more about the appointments that were made kuma constituencies. Appointment like youth chairman. For each province. Yeah, youth chairman, constituency chairman, district chairman, secretary, treasurer. Fyonse fyalecitika, like it was happening at Mulungushi. At Mulungushi there. Yeah. But there in Mambwe, tiliye mipando zamenezo isekwisha. Yeah. So what was done about those provinces abashakwete that didn't have delegates? Wenzo, okay. Kuli aja ma provinces amene zilibe ma delegates. What he was doing, Mr. Samba and his group, ezotengako bantu muri tuja tuma group amene tuna tu ambiri like us, we gave them about 10, eh? Yeah. 10 of them to go and sit to this northwestern. Yeah, northwestern. 10, those 10 came from Mambwe. Yeah. So to cover that northwestern, which was empty without no anyone from northwestern. So that what was doing there, that side. Yeah. So tell us a little bit more about the action that you've taken. Twambirepo imwe ba William. You said I'm taking legal action, and what are you hoping to come out of this action that you've taken? Action yatenga yakuti a Miles Sampa wenye wechirabira tifuna tuwapeleka ku court kuti atipase ndalama zaso zamene etipromisa 250,000 magala ma 10 pin 10 pin ma juniors vaso funa kuti a Miles Sampa ndalama apereke. So takamba tapasa 10 days, ngati 10 days yakwana a Miles Sampa so chitapo chilichonse tuwapeleka ku court, and then tili ready kuchita testify ku court nokutola vanthu vaso kula ku Malambo kubera nawo kuti Also action, you haven't taken the action yet. Mwapela 10 days Yeah, 10 days ultimatum. So that batipe ndalama zaso, so that problem ili kumambwe isire, ma problems ali kumambwe yasire kuti seo tinkhale bwino, pakuti tuthalathala abantu akuti tione kwa munkhale tichite nankani timpayeni mpase ndalama zaso, and then seo lomba taganiza kuti aa lekani tiyende pa media kuti vantu vazive zamene zichita Sampa bo zamene ichilavira kuti kuyepa wenye kuti no nizampasana 250 nivatumira foni a Sampa, a Sampa ndalama zimwelavira kuti no muzatipasa mutipase mina tindatoka kusasafu. When did you make that call? Pali pa 3 November. Naona kuti zinthu manje mvafika poipa 3 November kamba no ndalama ngacho South Africa nikampaseni, so muyembekezeko. So lomba tikatuma foni oyankha lina Sampa, mameseji valembera sayankha Sampa, so seo tioneka vipuwa kuti kuchaukhuluku wamene seo Mwilabe tati ikruka jena. Pakuti munthu ngati ampromisa something mukhuluku. So simuziva kweva nkala apart from making ama calls ayo mulesho kubatumina. Onkhala tuzivako kuti okonkhala uzivako lini okonkhala uzivako tiziva ng'anda ku Leopard Hill. Have you made efforts maybe to go there? Yayi, tibwereko pakuti munthu ngati mufuna kuti muonane naye mufuna kumtumira foni, unless ngati iye mafoni tetuma mafoni kuti tiyeko kwa kung'anda kwawo then aliyotiyankha ndineyo kumakeni kwawo kung'anda nizivako niyako kumakeni nizivako, so sindingalute kyala tete koma ntume foni neyo kuti nizilisa a Sampa kuti no a Sampa ifuna niwere kung'anda kwanu ija promise not promise, but then voyankha lini text message yonse obweza lini. So that's why ilomba tawera pano kuti chalo chizive vailigo vichitika kula seo tenzeko tiziwa vonse vichitika kula, and then yonse ma security ali kula setu yaziva na vantu amene povota papa anozovota vantu etu ama drivers vawo kuti ava ndiye amene ayimirire na a Sampa. Tiona ma drivers awo kuti alipo pamene papa ka vantu bavota kuwavota force panali apolisa nyinji ngako. So seo chitufuna tawera pano tufuna kuti a Sampa ndalama zaso atipe. Now, but Dave, since you've come here, pa media, you've come to allegedly expose Mr. Sampa, do you think he'll give you your money despite you giving him this 10 days ultimatum? Because now it will be your word against his. Yeah, no, since a lot of people are watching us now, we are expecting that money from Mr. Sampa. That's why I've already said that if he's not going to respond within these 10 days I've given him, we are going to take legal action. And we are very much ready. And we know what was happening there in Mulungushi. Pama election amene anapanga Sampa. So those people who are taking Mr. Sampa to court over those elections, we are ready to go to court and testify as witnesses what happened there. We are asking them to invite us. We are started. We have got evidence in this phone. I've got snaps and everything in this phone. So evidence mukwete ma snaps fe? Yeah, ma snaps. Natukwata. So now let me pshako at this point to try to call Mr. Sampa, and let's see if you'll be able to respond to your call. No, Mr. Sampa is in South Africa. He's not in Zambia, he's out. I was talking to his ESG. How long ago? I think it was what, Friday, Saturday morning. But WhatsApp call, even if he's in South Africa, you can try to call him via WhatsApp. Yeah, I can call him, but I don't want to call him. I think by this time he has already heard what is happening, because he has got his people, his informants. The paper is here today. And last time we are on WhatsApp, right? WhatsApp, yeah. It's viral. Viral. That's why we are here again. And we'll fight him. We'll continue fighting until he pays us the money. Yes. He pays us the money, because people they are going to kill us there, that side, in Mambo. They need their money. People are eating mangoes that side. Kulinjara kula Mambo. Yeah. So kumambo mureti now kuwekerako because you're afraid that your lives are in danger, because apparently people think basampa bali mipere mpia. Yeah, no, since tilipa media, tilipa TV this time. I think vaziwa kumambo kuti baba uje kuti ona ni bantu pa TV awo kutandaulira mwe kuti ndalama zanu ziwere aliyo bape bandalama. Ngoma mai. Newspaper yaenda patari ngako ya waona kumambo kale kuti tudandaula kuti bala bantu batole ndrama. So asamba ngati ana mtima kuti azona na president awapase bantu ndrama zao, ngati no president wazona wewe awapase ndrama zao. Yeah. William, what about Kuma provinces kumbi? Have they been paid na ngudimo ofe mweka mwewe tabadipire basampa? Kuma provinces nango singazie pakuti seo tenzeri kuwachitatu kuwausha kuti kuchitika vimirigo. So yatene ma provinces yangalabireni, but yaso seo tewauja kuti mirigo kuchitika Mr. Sampa muganza po chinji mwe mwagamba celebration tuwele celebration manje romba mwaza kuti vote chati bwerani kuno mambo ine ndino bakulu wakulu nizampasani 250 osakamba kamba 250 na wantu wanza hapa sama 10 pin 10 pin 10 pin ndikasiriza chabe munoona, but pamene inasira programu ya celebrate yo vota asamba niye mwechokera na kuta motoka na kuwe chamwaba mwinino kuba munafuta yapo event. SG ndiye nzepo nzochita collect bantu tikeni kunanda kwa sampa kula kuleta biu bonse ticha kunanda kula yala kunanda kula and then when basampa ewera usiku kuma 24 hours 24 nokamba kuti werani kuno monse na chairman na bantu banu tenkhala tonse pala sampa mbula kuti nicho sandrama each province 10 pin 10 pin 10 pin ya vakulya mugule vakulya lomba. So lomba 10 pin efumya ila abantu baso so mene 10 pin tichite nayo chinji nata ati gule vakulya bantu bape etivuta kuti no indalama chentigalana ndikuwagawira abantu baso venango zotinga kuma 250 venango ma 200 sote. So kutacha kusensena asampa lomba ila kuti ndalama nempani ya transport mango. So nimpasanja be 15 each process. And then sio machairman bakunozeni baku Kopa Belt kambati ndalama yachepa president basamba matipase ndalama hii after bameta chita mvairigo atipasa ndalama itonto yachepa ndalama hii 10 pin meaning yachepa 10 pin yesiratu usiku oh yadipo but kuseni kutacha wemve kamba kuti urani kuno machairman na macharedi appointment yao wemve asampa abantu sewo bantu wao nichosa 5 pin ya transport miambepo sikamba ndalama yachepa yachepa boy atosa kamba maningi mtume chabe message ndiye muchirangirira unaona. So lomba seo bantu waso kwa mimi kuna lichongo amba kuvuta lomba bantu funa ndalama zamina nakamba samba mwatingira ndalama. Mpaka driver wasampa nokamba kuti imosakamba kamba pali ba media imwanyongerereni vantu vanu tinavanyongerera vaja vantu mpaka vanamvera vaja vantu mukamba kuti sefu sitizaenda kuchipata tifuna mpaka ndalama. So kama politics yantu viziva lini mwemwe titolera ma politics, so kama politics yantu viziva lini, so tifuna ndalama, tipeni ndalama kamanga. Ndalama ni atipe president akabata atipe. Yai mpaka ineo mwisho sababu vantu vavote atatenga basi amene namuletani makwele vantu wapereke wanyengerere. Andi ninatenga vantu wanyengerera vantu sitiza kwera paka ndalama tizifuna mpaka ndimwe amene nawanyengerera basatitumira atikafika paluwangu basatitumira. So ndi pamene napereka vantu vaje kufika pa Cheston Maseru kafuta kuti tifuna ndalama samba tipase ndalama sitiyenda kumunza. Ndiyomba nakubanyengera nyengera ata akasiwo utinyengera naiwe tiye ndipo tinakwerera wonse tata kundifika pa driver kuti abantu azakupaya. Tikafika pa Chongwe utale vantu azakupaya. Ndipo tinachokera isina chairman kuchoka manje pano kutale. Tichita kukwera lomba basi kuti tiwapeze manje mchipata lomba kwera yasu basi amango samba koja ti yayi vapereke nikupaseni ndalama ivi. Ndiye mwame tinapeleke vantu vaja vantu atiwapeleka lomba samba lomba kuti vafika vantu avo vafika vantu avo so wa president tipaseni ndalama tiwapase vantu avo akuti yayi ngachoka ku South Africa nkampeni ndalama ndiye mwechiya ku South Africa. After awera ku South Africa nawatumira phone. Mweyo honorable Sampa ili kuni ndalama imwekamba vantu vavuta kumweti pale ati embekezani nkaye ku South Africa lomba nikampeni ndalama. So tiwatumira panali pa Thursday last week. Muganza po chinji vantu vavuta kuno Masampa wankali mafoni mpaka nalomba ma message na ma message wankanifunza so tangala panzo ta atipaisha Samba tifuna ndalama tipase seo tumutenazo kumunzi tikawapase bene bati bandalama zina zetu la Samba. Chifukwa chichita Samba nchipa wenyewe labira nipa ngako kamba no neo ndalama enipa neo 5 million yakuti ni mpase nkoni mwe bantu. So Mr. Sampa said he has 5 million kwacha. 5 million. Where did he tell you where this money was coming from? Yeah, ananiuza kuti ndalama ni government yatipasa kuti bantu monse mumulye ziyakene nimpase nkoni mwe achikulire kule nimpase nkoni ndalama chifukwa kuli bantu bakene mpati ya PF afuna kuti bachite bwanji batenge chipani. So naine paine na nyamuba kuti lomba nitole chipani nikale president chipani chaba anko wanga ine. So ine muntandizire mukantandizira nikawina neo muzankhala bwino mwechirabirira ninkawina munkhale bwino. And headquarters kwa mene zankhalira inkhalire kwa mene kula kumambwe pakuti kula kumambwe ndiye kufuma bantu anyinji kuti mwechotyani anivotere neo. Maona mama. So bonze chirabira Sampa mtima waso seo na bantu waso tiyo kundwere. Wenye tufunika lino paisha muntu ngatuwejaira kupaisha bantu sikufunika kuti kupitiriza kupaisha vanhu pakuti neyo ngateni paya sebichita chinji. So vana vangu sembeshala. So but Dave, like you explained earlier, whenever there's a conference of that nature, they're supposed to have representatives from the 10 provinces, not so? Yes. So pano mulelondolo lati ma provinces yanga aya aliko kulya kumulungushi. Yali 10 but ma provinces nango sana bwena. That's why nzotenga abantu watu wafaka opaja batenga kwa kuti bantu benangu bakupana papandora baja wafaka opaja to cover those gaps of those provinces which sana bwere. So mlenda si wonse ma 10 provinces ama representatives zoko yali but abantu tabakwene yali yaufi yakupangira kula kwine but Western Northern like to our team wanataka kubali 10. So pa 10 paja wele talomba kupanga kwa futi na chairman wa National Western Province maona. Sasa pa bantu basu se koma so kuna so wako Northern Province. But, so ichipeza iboza basi iboza ino. But like you've seen the turn of events where Davy, Miles Sampa has been recognized as Patriotic Front president, and we saw that Registrar of Societies wali pokana documents bachitile submit babwera basala na Secretary General Bangona. What do you have to say about that? No, for that, like those people who are fighting with Mr. Miles Sampa, we are ready to go and witness, testify in the court of law. We are telling them to contact us. We are very much available there in Mambwe with our phones. We can leave in our number here so that they can contact us. We don't mind, we don't fear any game. We are now in the game of politics. We'll die hard over this issue. Nkamera William Mulyanda posha ni ba Miles Sampa balisala na new SG na parliament bachiri bachita recognize na ku Registrar of Societies balitola ma documents and it has been recognized as Patriotic Front president. Niyo mayi ndabo chakuti munthu amvomekeza vinthu pa illegal. Rule of law nkhala limited. Kuliye chinthu chakuti muona kuti ncha illegal mvomekeze kuti no asamba ndiye president wa PF vija vichitika kula ni va illegal vakumulungushi so ivo ba society amene mulawira ni boza ni mwenye sangavomekeze vinthu va illegal. Rule of law nkhala limited. But uziwa president wa PF koma vemve mvomekeza samba vinthu va illegal vamene tiona se kuti mva illegal pakuti vanthu ilipira ma 200,000 panalibe pala vali 9 tuzila sewo. But vemve mvomekeza rule of law yotiyani muteti yamene iyo ovomekeza kuti Sampa wina ndiye president kansi justice muno Mzambia ilitiyani kansi. Number wa William Ngana tinjipusheko. Before Sampa promised you ama 250,000 kwacha. You didn't know that activity there alleged kumulungusha illegal na ngumulena that it was illegal because now afilo kumipera 200. Yali illegal. Pakuti se tikatanshito kakutola abantu kula. Tikatanshito se. Techiwatula abantu so nchito tukata seo kula ya illegal kufuna ndarama. Ngati vintu tipanga va illegal apolisi atikate romba vemva Sampa panga va illegal na sewa illegal atipe atwele court. Pakuti vemve ndiye a leader va vintu vya vepanga va illegal vemve ndiye a leader. So asampe panga vintu va illegal kuikamona seo Mona na mafamilies yakene so vemva Sampa a police atikati na Sampa tepanga mlango. So the police should arrest all of you. Yeah. Nalinda watu Sampa. Nalinda watu Sampa amkati tepanga mlango. Tuwende kutikata kutepanga mlango kai. Mva illegal. Wenda wenze bezia uwezo kuti mva illegal. Wao mvomekesha kuti Sampa ndiye president. Chamene chose tufuna lini yayi. Mno mwanso Mzambia. Oziwa Malamulo, even the Speaker of National Assembly is the lawyer. Yeah. She knows law. But why you are coming to so? Now in the parliament there is malangos. Because of what? The Speaker and the House of Mwalimu na bali chitana replace wa opposition chief whip na leader of opposition bali muchita replace and the speaker has recognized all that. What do you have to say about that? That's very wrong. That's very wrong. We can say it's corruption. Yeah, that's corruption. Yes. Sifu konkaratete. Because bala my election tichita kumulungushi so si my election uvomerekezeka mu lawyer Zambia. Yeah, President bene GBM, President bene Mundubire, President bene this former minister of health. Once pa President bene Chishimba Kambwili, President pa ballot paper pa. Womba driver wa Samba nyanga nkhale kandi ndo imira na Samba. Ku convention. Nyanga nkhale driver olibe anga nkhale candidate wa PF. Where? Tuwazi badini wala wonse mezulipala. That's why they tusha pala kuti kankaino go first muwele first. Ezo zira kuti tizapanga chongo. Omba kaya ituetera vile polisi vinyingi sewa kumunzi tuyo. Police almost 800. The double a police. 800. Ni wachana wonse polisi monga kulichipi. Abeni mulawira nayi kuti no a national na speaker. Ni wa state council neli muti ni waloya wakale oziwa na law. Sangavomekeze kuti Sampa ndiye president. A League of Opposition kumvomekeza kuti ndiye uyo kani ati Mafinga constituency wamene ikapo ya League of Opposition ni very legal vonse, ni state council ani malawyers akale akuluakulu amene aziwa law of law. Sifuni kunkhala tete. Even a president anakamba kuti muno mwaso tifuna law of law. Lomba law of law ndiye law of law, mphwanya malamulo ya chalo. Sio utaona kuti muno mwaso mZambia ma leaders yotusankha aphwanya lamulo. Wonkhala ngati ku America, ku America amakonkha lamulo. President akamba kuti law of law ikonkhewa ku America. Lomba sele ma blacks why tuchita teti tunaona kuti ivi illegal, Sampa chita illegal, tuvomekeza kuti Sampa vechita viweme vakeno sapota njakuti mZambia tinkhale tiyani kuvomekeza vintu va illegal. Seteziva ni illegal chipanga mula ni illegal. Sampa ni muntu waso. So and have you tried kuichita report mwebene ku police, since you're saying you are aware that ufa mwachitile fyali illegal? Yayi, seo singachite kuti tiye kunanikana polisi kuchita report, no. Wemvezia kuti mva illegal, why anavomekeza Sampa setiye tiyani ku polisi pakuti wemvomekeza Sampa kuti vechita. Nakuti ngati otifuna sewa amene awo tili ready kai tenziliko kwa tenzeni kwa vile chitika tezovuona. So amene ochala nama osapa tingabathandize seyo kunkhala witness wa kuti uye chita pawenyu ni boza yechita ni confusion yani waleta mchalo so nkhondo muyukira patontho so. So mwashandula tiwa polisi mwali bamwine abengi ku Mulungushi Conference Center. Are you able to tell us maybe the number you saw? The number of the policemen. That's why I've already said that over 800 policemen. It was sealed. Mulungushi was sealed with policemen, heavy security. So mungatoke mkati, mukatoka mkati nisha kukata na polisi. Bakerenze pa door pamene pala yilira usunga choke na kuchoka. So that ni plated double kuti nze munga ni president. Wetipasa tuma t-shirt, tufanya tuma t-shirt tuwake Sampa. Tidabo tuwawe tifanya tuma t-shirt. Tofolesha wene mwafta pabwera, mufolesha tuma t-shirt twa Sampa. Kukuza to abantu afuna ativote. Pakuti seo bantu batuvuta kuti mwe ngatitole kumambwe kuwera kuno kuzavota vintu mwiragire kuti ati nikuvota, mwiragire ati ku celebration, ndi celebration maona vumuchita mutipaisha bantu wakumunza nzotumba mafoni ati ampaeni akupaeni masoja, ampaeni masoja pamene anafika tinafikisa ndo kamba ati yakonjera ngako ati zoona pakuti mwechita mwechita kulusa kuchita very muvotesha bantu baso. Na mfumu ikalipa mfumu kuti why kuvotesha abantu against funa tipasa mulandu kuti why mungatule bantu kuti timenda ku celebration mwenda kavota mwipanga vairigo. So when you were inside Mulungushi, like you said, there was heavy police presence. Yes. Did you at any point attempt to leave after realizing that efo mwako onkele, efo mwasangile? Did you at any point attempt to leave the premises? Yeah, tiliofuna kuti tichoke kaili mantha ati etichita kutomba tikachoka mwana tuzi wachoka panya ni wakati wa kula polisi. So paliye muntu aliyense echokapo paka vonze funa mauzi sapoti vichitike vichitika babosa. That's why ilitaba vi polisi. Omba na boma tine nundaba kuti why boma ingapase mauzi amba polisi yezo yuziwa kuti inapezo chitika pala ne babosa. Why? So pamena hapa sasa ni tu tuja abantu kuti funga tuhanuka meso tintuloneshe. Why mauzi amba ngampase vi polisi bila. Vose vachinji. So amashiwe yakulekereshana nambira pona imwe ba Dave. What I know that you've given Mouth Sampa 10 days ultimatum to give you your monies that he promised, failure to which you take legal action. So what is your message kuri ba Sampa? Let's start with you, ba Dave. The message to Mr. Sampa is that let him comply of what I've said. To give us our money, the 250. And those 10 pins for those people there. So I've given him 10 days to comply. Failure to that, we have already engaged our lawyers who are going to take him to court. Yeah. Nga amashiwi muletumako ku Mambwe ku bantu abaletamba, especially yobo mwasendele, what message are you sending? No, I can just send the message that Mambwe people, just wait. We are fighting this battle for you. The money, if Mr. Sampa is going to give us the money, your money is coming. We are going to receive their money so that they stop eating mangoes. There's too much hunger there. They should go and buy this minimum for 300 kwacha. Now in Mambwe it's about 320 so. Yeah. So maybe kamene ka 10 pin kaja ngawatandize kuti wakaguleko unga vana valye. That's why wenzeri kuno. So tonga mulungu zikombe kuti wala bantu befika bwino. Bali echifa kuti echifa baja bantu onse sembe tivutika nawo babululu. So these are my last words. But if there are people who are fighting with Mr. Sampa in court of law, we are there to go and we testify in the court of law. We are very much ready. Right. Of what was happening that side. Ngaimweba William, what are your last words? Kuli ba Sampa and the people that are watching. Last word yanga ni yakuti Asampa. Aike konze tufuna ndalama zetu promisa. Sitawerera ndalama, tuwerere maserera kuno. Anditi ndalama zaso atipase zeravira zeti promisa ndalama zaso. Aike konzeru asasitengera vintu vonse ma politics. Tiuja Asamba kuti nzeru zali nazo aleke ndalama atipase. Kuti seo chongo chisile kumunzi. Aike konzeru ngati ali ku South Africa ngatewera ndalama tuzifuna seo. And then chamene ningauze bantu wangu wakumambo njakuti seo tili kuno kufaita kuti ndalama Asamba tipe so that tiwapase ndalama zawaembekeze. Se tili kuno kusaka lomba kuti ndalama zitole tiwapase ndalama zawo na 10 pini yala bechipromisa na 250,000 tuzifuna ndalama sente zitawera tisevenza. So mweo Asamba mwike konzeru ngani nzeru zamene muli nazo zo namaweni muleke ndalama tuzifuna. Ngati simupasa ndalama tampani 10 days tumpeleka ni ku court of law. Koti kajajinye tali mweo na seo tili ready kutola bantu waswa kumambo kuwera nao kuno ku Lusaka. Na kutola journalist kuno kuya naye ku Lusaka. Kapela muli ready mwe ya Millennium TV tufuna kuya namwe kumunzi mkaone bantu madandaulo yao pale Asampa wenye weshinama. Kumkola ni mwetu kukula namwe kula kumunzi. We are ready. Yeah, okay. Nangu kuti muli ready kuti tikanene na mweo mukaone ma problems ali kumambo na bantu amene echinama were Asamba kuti ni kampeni ma 10 pini odandaula kumunzi na lomba. Tize mtimtoleni kuno tute kumambo. Right. Twatotela sana. We also try to get in touch with Mr. Sampa the station later on. We've been trying to reach him so that to send the call ubadilwabo nabe na tukomfwe his side of the story. Okay. Unfortunately, he hasn't been able to pick his calls, our calls, but we'll continue trying as a station as well. But twatotela sana, thank you for coming through. Thank you. Thank you. All right. That was Mr. Davy and William Kamanga, who were featuring on today's edition of Millennium Tonight's program. The two gentlemen claimed to have been lured to attend Mr. Sampa's retreat, which turned out to be an alleged illegal general conference. I've been your host, Given Banda. Do join me for another edition of Millennium Tonight next time. Goodbye. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.